Pan fyddwch chi'n mynd trwy dro yma, yn enwedig ymosodiad rhywiol, nid chi sydd ar fai. Ni ddylai neb byth orfod mynd trwy hynny, yn blentyn, oedolyn, neb. Mae'n beth erchyll i fynd drwyddo. Efallai y byddwch yn meddwl mai chi oedd ar fai, yn enwedig os mae rhywun agos atoch chi oedd yn gyfrifol. Beth mae nes i o'i le? Nes ti ddim gwneud unrhyw beth. Nes ti ddim byd o'i le. Mae'r geiriau hyn yn seiliedig ar gyfweliadau a phobl ifanc, a gafodd gymorth drwy ganolfan atgyfeirio ymosodiadau rhywiol, ar ôl ddioddef ymosodiad neu gamdriniaeth rhywiol. Gofynnwyd iddynt beth fyddant yn ddweud wrth rhywun arall sy'n cael profiad tebyg. Mae gennych gymaint o feddyliau yn mynd trwy'ch pen. A fyddai fe'n mynd i helynt am yr hyn a ddigwyddodd. Bydd pobl yn fy nghredu i. Gall fod yn ddryslyd iawn ac yn frawychus. Ond ar ôl i chi gyrraedd y ganolfan atgyfeirio ymosodiadau rhywiol, maen nhw'n mynd i ddweud wrthych chi beth sy'n digwydd, a pham ei fod yn digwydd. Pan gyrhaeddais y ganolfan, eisteddodd dynes gyda mi ac aros nes fy mod yn barod i siarad. Roedden yn teimlo'n ddiogel. Hi oedd y person cyntaf i mi siarad â hi yn iawn. Byddwch yn rhan o bob gam o'r broses a bydd gennych chi ddewisiadau. Maen nhw'n poeni amdanoch chi fel person. A sut rydych chi'n teimlo? Nid yn unig delio â phethau, ond sut ydych chi? Fe wnaethon nhw esbonio y gallwn ni gael archwiliad meddygol ar gyfer fy lles ac i gasglu tystiolaeth. Nid oes angen i bawb gael archwiliad, ond roedd rhywun gyda mi drwy'r amser yn esbonio beth oedd yn digwydd, yn gwneud yn siŵr fy mod yn iawn i barhau. Fe wnaethon nhw fy nghefnogi'n fawr. Roedd yn help mawr. Ar y dechrau, rydych chi'n meddwl, a alla fy ymddiried yn y pobl hyn. Ond yna, wrth i chi fynd ymlaen, rydych chi'n dechrau siarad mwy ac rydych chi'n dechrau siarad am yr hyn ddigwyddodd. Maen nhw'n gwrando. Dyn nhw ddim yn barnu. Maen nhw'n digredu di. A phan rydych chi wedi dechrau gwella, rydych chi'n edrych yn ôl ac yn sylweddoli eich bod wedi dechrau mewn lle drwg iawn, ac eich bod wedi ailadeiladu eich bywyd, eich hyder a'ch ffydd mewn pobl, ac eich bod yn gallu bod o gwmpas pobl eto. Rwy'n meddwl mai dyna'r peth mwyaf, ailadeiladu eich bywyd. Mae'n anodd, ond mae'n dod yn haws. Rwy'n falch fy mod wedi dweud wrth rhywun. Bydden nhw'n annog pobl eraill i ddweud wrth rhywun. Does dim rhaid i chi wynebu hyn ar pen eich hun. Mae canolfannau atgyfeirio ymosodiadau rhywiol ar gael i bawb. Waeth beth fwy rhywedd, oedran, y math o ddigwyddiad neu pryd y digwyddodd.